Taas, taas. Uy, sayang. Sumabit. Tatlo. Bitin. Bitin. Oh. Yan! Yan! Yan naman pala eh. Palpay, palpay. Gumagaling pag napapagalitan ah. Uy! Puts ang gala. Sorry. Loose ball. Tal! Abre. Check. Ano yung bola kasi parang rough na madulas. Madulas yun eh. Uy, uli. Yun, nawang pala eh. Kuwang kuha. Grabe naman yun eh. Ito ganun eh.